Pero den otro informe, algun luna atras a tene un curso na unda cu a remarca cu interes entre nos hobennan ta e arte di produci pelicula. A tuma nota di talentonan local y a base di e hecho aki a lanta un comision cu a organisa e prome evento di Short Film Festival. Un cantidad di 7 short film di mas o menos 20 minuut a keda presenta durante e evento aki. Y no mester lubida cu e film cu ta traha di hopi ta hoben y ningun ta profesional. Nos tin un mas tin 13 aña, nos tin otro tin 17, 19, 20, 25 y asina ey. Dus nan ta hoben nan y actor nan tambe ta hoben. Y dus ta fantastico. E comision di Short Film Festival a analisa e pelicula pa observa e audio, e parti di editing y muy principalmente si e pelicula aki tin un mensahe su tras. Alumno di Juliana School y algun hoben mas a crea un pelicula cu audiencia cu a logra observa e talento local. Cual nos a mira anochi ta cu e potencial ta enorme, di locual ta trata produccion di pelicula, actor tambe, y un biaha mas, tin un invitacion mi kier cu locual a sucede anochi, na tur esnan eyfo, na hoben cu ta sinti, cu tin un talento di actuacion, di arte, aprovecha e oportunidad, participa di tipo di evento aki, pa motibo cu no sa nunca unda e evento aki por hiba bo. E ta oportunidad cu bo ta duna na talento na local, na productor na local, na hoben tambe cu tin deseo y vision di bira un dia un artista. Mi kier esaki ta e scenario unda bo ta. Un biaha mas mi kier felicita tur actor y actriz, tur producers nan di diferente pelicula nan cortico, ta pelicula nan cu menos di 20 minuut, y mi mester bisa locual nan a desplega den sonido, den locual visualmente bo ta mira, ta impresionante y naturalmente nos ta felicita e organisador, pero tur esnan cu a participa na esaki. Pa otro aña lo organisa un otro Short Film Festival y unda cu Atelier 88 en conexion cu esaki lo tene su workshop na den luna di maart relaciona cu animation y un otro workshop na luna di mei relaciona cu video.